Framundan í Skagafirði sveitasæla 2016. Það verður fjölmargt að vera í Skagafirðinum eins og svo oft áður. Mér finnst eins og það sé alltaf eitthvað að vera í Skagafirði, þetta satt? Já, það ekki. Skagafirðingar alltaf að skemmta sér eins og mann segja. Jú, gítar og hestar og fótboltamót. Það búið að vera líflegt hjá okkur á fótboltamótum, það ekki? En segið mér frá sveitasælu. Hvað af fyrirbæri þetta? Sveitasæla svona sambland af sýningu og hátíð bænda í Skagafirði sem rekin af búgreifafélögunum í Skagafirði og sveitafélaginu og Reiðhöllinni Svaðastöðum og hún fer fram með Reiðhöllinni Svaðastöðum. Já. Og það náttúrulega fjölmargt að vera. Hvað að vera? Hvað gerist á svona hátíð? Já, það náttúrulega kannski fyrst með maður nefnir eins og það vélasýningar. Mér kom með stórar vélar til að sýna og söluumboðin eru þar. Og síðan eru þar með húsdýragarð líka, þannig að það mjög gaman fyrir börnin að koma þarna og horfa á það. Það eru öll dýr, dýr að tegundir eða húsdýrategundir sem eru þarna, eins og kálfar, kýr og kindur, geitur, minkar, hross meðal annars og ég held hænsni. Já. Og síðan náttúrulega fjölmargt fleira, það náttúrulega eins og handverkssýning og síðan skemmtun fyrir börnin og til dæmis eitt af því sem líka þarna, það eins og Solla Styrða og íþróttálfurinn alltaf mæta þarna. Já. Og svo erum við með eitthvað líka fyrir börnin sem heitir Þorgilsbóla, það frægur bóli í Skagafirði. Ródíónaut sem við ætlum að láta með setjast á. Ertu búin að prófa? Nei, við erum ekki búin að prófa það. Við látum ekki bara landbúnaðar á hann að byrja að prófa það. Hann bara hatta líka þarna upp að sræðuna. Þannig það er. Ég man eitthvað til þess að hann setja hátíðina með því að fara á ródíó, fara í ródíó. Já, þegar hann búin að setja hátíðina. Já, það sé setningin í staðinn fyrir eitthvað svona klippa á borða eða eitthvað svona. Eða segja nú hún sett. Þá verður þetta svona tákgræn setningarathöfn. Setningarathöfn. Þannig að verður gerðir búrasamninga, það eitthvað slíkt. Já. Leysum þau á meðan hann á búra. Þannig að þetta svona hátíð þar sem verið svolítið að draga atvinnulífið og landbúnaðinn fram fyrir almenning en líka bara hátíð bændasamfélagsins og síðan fleira fólks handverks og svo framvegis sem til þess að það gerir svo mikið á baku tjöldin sem að kannski fólk ekki alltaf að fylgjast með. Já, þetta mjög vel orðað svoleiðis, það má segja það. Sko. Þetta sé svona sambland af svona sölusýningu og hátíð bænda og kynningar á greinum landbúnaðarins. Þannig að maður getur keypt ýmislegt. Já, það eitthvað handverk þarna sem handverkssýning sem handverksfólki Skagafirði með. Nákvæmlega. Og þetta bara fyrir alla. Það ættu allir að geta fundið eitthvað í sitt hæfi. Þetta ekki bara fyrir bændur sem allir kynna sér landbúnaðarvélar. Það líka fullt fyrir börnin, dýragarður, mjög flottur dýragarður og Solla Styrða og íþróttálfurinn mæta þarna og svo verða tónlistaratriði frá Gærunni tónlistarahátíð. Þannig að það geta allir fundið eitthvað við sitt hæfi. Þetta ekki eða bara komið og keypt sér kaffi og brauð á bakaríinu. En það ekki nóg með þetta í besta bakaríinu? Já. Já, besta bakaríinu landsins. Ég elska bakaríið. Hvað það? Þetta bakaríið æðislegt. En allavega, það er miklu fleira að vera í rauninni. Það sveitasælan svona þessi stóri viðburður en svo fleira að vera í Skagafirðinu þessa helgina. Já, það fjölmargt að vera. Það á sama svæði og sveitasælan, þá fyrsta félagsmót hestamannafélagsins Skagfirðings. Og það nýstofnað hestamannafélag í Skagafirði. Nýstofnað hestamannafélag í Skagafirði? Veistu hvað þau eru mörg? Þau voru saminuð undir einn hatt og þetta hið nýja félag. Var að vera saminað svona eins og Þór Káa á Akureyri eða eitthvað svoleiðis í hestamannageiranum? Já, má kannski segja það. Og til hamingju við það. Já, takk fyrir það. Og svo þetta tónlistarhátíðin Gæran sem haldið í húsakynnum Lóðskins á Sauðárkróki. Mögnuð tónlistarhátíð. Mögnuð tónlistarhátíð. Í líka bara svo klikkuðu rými. Já, einmitt í húsakynnum Lóðskins á Sauðárkróki. Og það bara frábært. Það byrjaði með sólvastakvöldi í gær á Mælifelli og svo á föstudag laugardag í Lóðskinn. Já. Þannig að það alveg magnað að fara þangað. Nákvæmlega. Og svo erum við með árlegan sögudag á Sturlungaslóð þar sem gestum og gangandi boðið að koma í Geldingarholt og hlusta á sögusagnir frá Sturlungaöld. Það spennandi. Og það líka bara svo skagfirst. Það náttúrulega ofboðslega mikið enn þann daginn í dag mikið rætt og svona merki Sturlungaöld í Skagafirði. Það partur af einhvern veginn lífinu og menningunni. Og svo margar sögur sem hafa verið skráðar.
Og svo á Hólum í Hjaltadal, þar hólaháttíð og barokkhátíð. Og á laugardag þá verður gengið pílagrímagöngu frá Gröf á Höfðaströnd og heim á Hólum. Það 67 tíma ganga. Smáröld. Smáröld til það sem áhuga því, en mjög fallegt. Og það verður gaman að fylgjast með því. Og á sunnudaginn þá mun forseti Íslands flytja hátíðaræðu í Hóladómkirkju. Þannig að fyrir þá sem vilja hlusta á nýjan forseta, þá getur það verið kjörið tækifæri. Sko eftir því sem ég hef séð ferðumanns þá það aðalatrið ekki endilega að hlusta á hann heldur að ná selfie með hann. Já. Þetta moment í það sko. Það möguleiki. Ég verður ekki sé hann auglýsa, en Páll Óskar auglýsti að vera að taka selfie með honum á gærunni. Ég er búin að sé alveg bara, það allir sem hitta fórstu, ég fór og svo bara hann komið með. Ég held þetta sé orðið mikilvægasta embættisverkið, það að kunna pósa fyrir selfie. En þetta alveg mögnuð hátíð og þetta eiginlega, og þetta ekki bara fyrir heimamenn, þetta þessi rúntur til dæmis frá Eyjafirði yfir í Skagafjörðinn í þessi hátíðarhöld alveg þessu virði, ekki? Ja, Sveitasælan, já, svo til dæmis að við var ekki búin að koma því áðan, það kvöldvaka líka á laugardagskvöldið hjá okkur, þannig klukkan 7:30 og það verða meðans tónlistaratriði og álögu bændafitness sem alltaf verið og svo reyt og það oft á milli búgreinafélagana þar sem að Bændafitness, við verðum að staldra við það. Já. Hvernig fer það frá? Já, það til dæmis eins og því að æfa sig í því að henda til böggum og taka færa til girðingarstaura og þetta bara kapphlaup. Ég get ímyndað mér að þetta sé mikið sjónrænt. Klifra yfir rúllur og ýmislegt. Hvað segirðu? Og klifra jafnvel yfir svona heyrúllur eða eitthvað. Já. Svona, ég veit nú ekki hvað menn búin að finna upp núna. Menn finna alltaf upp á einhverju nýju frá ári til árs. Þetta svona þessi daglegu störf bændana sem menn að keppa í. Sjónrænt gjörningur bænda. Já. Reka nagla kannski með vinstri hendinni, ég veit ekki hvað þetta í hjá núna. Já, nákvæmlega. Svo erum við með líka þarna á sunnudeginu þá opið bú í Skagafirði sem menn geta komið og skoðað. Og eitt af því núna nýbyggt fjós á bænum Kústjerpi sem var tekið í notkun í sumar, hátækni fjós. Já. Og þar 120 kýr og ætli sé ekki svo um 500.000 lítra mjólkurframleiðsla þar. Já. Þannig allt það nýjasta og kannski það flottasta sem nýjasta og besta sem getur sagt í dag í mjólkurframleiðslunni að sjá. Ætli fólk átti sig á þessum breytingum sem hafa orðið og tæknibyltingunni sem hefur orðið í landbúnaði á Íslandi, hvernig, og bara þessum fyrirtækjarekstri, fyrir utan alltaf hvað þau eru að verða mikið stærri? Ja, stundum finnst maður það nú ekki reyndar á umræðinu sem maður heyrir í fjölmiðlum að fólk átti sig ekki alveg á því hvað margt hefur breyst. eins og í mínu lífi, það nú margt breyst finnst mér sko. Í loðdýraræktinni? Já, bæði í loðdýraræktinni og svona landbúnaðinum almennt. Þannig að það hefur orðið mjög mikla tækniframfarir í því. Þetta eru náttúrulega bara fyrirtæki, þetta ekkert flóknara en það? Já, það rétt, þetta bara að verða vaxandi meira fyrirtæki. Já. Og svo náttúrulega líka þarna, það opið eins og fjárhús á Stóraökrum líka í Blöndulíð sem fólk getur fengið að skoða og loðdýrabúi á Syðra-Skörðugili. Það eitt af stærstu loðdýrabúum landsins og þar verku með stærsti hlutin af skinnum loðdýrabænda í Skagafirði, 70.000 skinn á ári. Og það nýbúið að laga þar aðstöðu allt í mikið og það mjög áhugavert fyrir fólk að fara að skoða það. Þetta í rauninni bara svolítið einstakt tækifæri fyrir fólk sem ekki til dæmis í greininni að kíkja. Já, svo líka opið á Stóraökrum. Það rauðáhersla á sauðfjárrækt þar í ár, að kynna það fyrir fólki. Og svo á sunnudaginn líka fyrir fjölskyldur, þá getur þær farið í sunnudagsbíltúr í Lýtingsstaðahrepp og það fjársjóðsleit þar, svona fjölskyldur atleikur sem byrjar á Stórhóli kl. 11 og 3 sunnudaginn. Þannig að það líka kjörið tækifæri til þess að gera eitthvað saman fjölskyldan. Það í rauninni, þetta bara tækifæri til að búa til ævintýri helgina. Já. Já, maður hefði haldið það. Það var mjög gaman að skreppa í Skagafjörð helgina og upplifa margt af þessum atburðum. Yndislegt, ég segi bara góða skemmtun og takk fyrir að koma hérna en verðum við kannski að fá, hvar getur fólk nálgast upplýsingar? Á skagafjörður.is eða? Já, og Facebook síðu Sveitasælu. Sveitasæla á Facebook? Já. Þar eru allar upplýsingar og upplýsingar búinn og allt það helsta sem tengist þessu. Yndislegt, takk kærlega fyrir komuna og ég hvet ykkur til þess að kíkja í Skagafjörðinn og Sveitasælu og þá fjölmörgu viðburði sem í boði þar. En við höldum áfram í föstudagsþættinum eftir augnablik þegar við fáum hann Friðrik Ómar í setti til okkar.